Bayapsang lamsang tinin ni kok lama tinin जों kok lam khलायलायनाय kok borok grammar series ni kok lamphur oro जों kok borok grammar ni prefix saiko wasana ti kok lam khलायलायनाय oro MCQ tei topic wise class tei model question rok जों नायलायनाय haidingkai tinini kok lamo जों habayano wasatamo what is prefix kokthai kotal kotal slamna bagui kokthai eba kokslui rokni bwskango thepajaknai switai eba switai bosamno hino wasa oro naidi tangko buji naidi kokthai kotal kotal slamna bagui kokthai eba kokslui rokni bwskango thepajaknai switai eba switai bosamno hino wasa oमफ्राय oro naidi je kokthai haikobo kokslui ni bwskango thepajagui kotal kotal kokthai swnamnai je kokthai rokno hino tamo wasa oमफ्राय naidi tabo जों kokthai tamo kokslui tamo nailai kokthai English bai kono जों wa switai thaisa eba thaisani swlai kwbang switai gana gini asugui kokma kaisa swkno bujokhai a switai eba switai rokno kokthai hino tonagi switai thaisa eba thaisani swlai kwbang switai montamo je a b c haikoba ko kho go omorok wngkha switai wngkha o switai rok thaisa haikoba thaisani swlai kwbang gana gana asugui mungsaswk no bujokha hingkhai o switai rokno जों kokthai hino kokthai mane what abdonor bangkhun sai mano iko naidi जों example a ma oro ma mane mother oro wngkha naidi ma hingkhai oro switai thepjagwa thaini wngkha oro pha oro switai thaitam nini oro khai thaibrui na khwrai 1 2 3 4 5 6 7 8 oro khai 8 tang yamano thaisa eba thaisani swlai kwbang switai rok gana gini asugui kokmang thaiskno bujokhai a switai eba switai rokno kokthai hino hingkhe bujikha kokthai montamo hingkhe o kokthai ni bwskang rogo asugui kotal kotal kokthai swnamnai hino wasa hingkhe ikoro kokthai tabo जों nailaignai kokslui tamo hino kokslui tamo haikoba what is verb root samung mungsa mungsa ni kokno khusanai kokthai bwslui no hino kokslui oko naidi samung mungsa ni kokno khusanai kokthai bwslui no hino kokslui kokthai bwslui mane kokni bwslui kokthai o kokthai rokno जों kwbangma o kokthai rok kwbangma kokthai swnamano tei o kokthai rokno जों swabaikha bini meaning kwmai thango abdai rokno hino kokslui oro naidi ko sa tin sa hingkha sa mane bujokmani nung aro samung tam khalai bujok ang tan tor thu tong nai o hairok omo hai kwbangma kokthai rokno hino kokslui hingkha tabo o kokslui rokni bwskango asugui teibo kotal kotal kokthai swnamnai no hino tamo wasa hingkha phari जों nailaignai oro iko tamisa kokthai kotal kotal swnamna bagui kokthai eba kokslui rokni bwskango thepajaknai switai eba switai bosamno hino wasa hingkha जों kokthai bo saimukha kokslui bo saimukha hingkha naidi iko phunukmari o tamo rijak naidi iko tor o tor wngkha kokslui hingkhe tor ni bwskango ko asukha hingkhe tangkha kotor total kokthai swnamjakha hingkhe oro bo naidi ko swibai hingkhe so plus bai swibai oro bai wngkha kokslui hingkhe bai ni bwskango tamo asukha ko haikoba sw asukha hingkhe no kotal kokthai tamo asukha swibai kotal kokthai swnamjakha iyabo haikhe kotal kotal kokthai
senamnai rok no wasa. Abo bo peba koksuli ni bwskango asukmai rok no wasa. Kading kusung wasa ni tebo phunukmani rok nailai. Konabi ko koi kokoi. Oro koi bode no tasung koi mani. Okai bwskango kori kangka tongka kokoi. Phon no koksuli. Koksuli bwskango tamo asukha ko asukha. Tamo thangka kophon. Oro tong tamo lok. Lok di bwskango pho asukha kai pholok. Nuk ni bwskango pho asukha tong thangka phunuk. Lai okai bwskango bo asukha omukha wasa bo ongkha wasa kai bulai. Oro bulai no tongmani equal to bulai. Oro khai economy thak. Thak kaisa koksului bin bwskango asukha bo. Ongka tang thangka ko bwthak. Tao kophai swnamjak. Mo plus si oro si mani. Tui nangui wa kuno kaisa liquid jati nangui si mani. Okai aboni bwskango mo asukha kani tang thangka misi. Muthu thu mani muthu okai oro thu mane sleep. Bujukha okai muthu okai kuno khoroksa borok bai te khoroksa borok tui jak mani. Omno muthu. Okai kotal kophai kotal muni ongbi thangka ro naidi. Ei abo hai kotal kophai swnamnai no wasa. Kok okai bwskango so asukha kai sokok. Bai ni bwskango so asukha kai sbai. Ma mani mother bwskango a asukha kai ama my mother. Abo hai phunukle ama. Oro ma ni bwskango no asukha kai numa. Abo hai. Wongma ongui mano ta nuta. Tha mo ongui mano oro ta. Bwskango no asukha kai nupha. Nupha. Oke hai. Okai pade tau sung model question nalinai wasani bo hai question rok phaiman. Muthak o kokthai no wasa khake. Oro wasa khaknani o kaisa kokthai tongo o kokthai no wasa khakdi ba wasa khakangkai bo hai wngnai. Abo hai ke mo hai bo phaimano mo hai ko proshno rogo exam rogo phaio. A number na ni mu plus thak thak. B number khai mu jako tha. Otongmo siamo jang thangka. Ikoro na roman bai na jinero ro. Mu tha plus ko. Abo hai jangnai. B number tongo mo plus thak mu thak abo hai jangnai. D number tongo sakani thaijak phunai. Oro na di koksuli bobo koksuli bwskango je asumai rok se wasa hai deba. Goro wasa khak ri hinsago ba wasa khak kangka bo hai. Goro thak ongka koksuli. Bwskango tamungnai mo thak. Option C ongka bini answer. 2 number sungmung onai buphang o kokthai ni wasa ongkha o buphang hino kaisa kokthai o kokthai ni wasa bobo. Ko option A o tongo bo. Option B o tongo pho. Phoda. Eko option C o tongo phang. O phangda. Gai B number tongo sakani thaisa phunai. Oro phang. Phang gai to oro tamo kokthai hai ko ba koksuli siamo phang. Ediba. Okai koksuli hai ko kokthai ni bwskango je asumai rok no wasa. Oro kusungka tamunai buphang o kokthai ni wasa ongkha. O wasa ongkha tamunai phang gai to koksuli hai ko ba singmo kaisa kokthai hingmano. Bin bwskango asumai tong bo. O option A ongkha bini answer. Next, oro 3 number. Pur ni bwskango tolani bo wasano thepakhai a swnamjak kokthai goron ongnai.
Goron mane adjective. Adjective kothai naita. Obrol kebun hono goron. Goron lagi pur ini kasih koksuli rika. Pur to kasih koksuli. Go koksuli ni buskango tamo wasa asukha hangkai. Oje snamja kothai bane ketal kothai abo goron goi thangnai. Option A tongo pho. Pho jadi thebo hangkai phopur. Phopur to kun kokor koksuli. Aptani maya. Hangkai B. Option B tongo ko. Ko Nanya lagi tadi ko plus pur pupur mupunung mono orang nanya nya sing tulisnya option C tongo mo plus pur mo pur om haitang dia mo pur sing tongo mo pur sing tongo pur termana bini tama akan itu pun tongo dia ora pupur berarti kayak adjective no bagoran kokai kayak option B sorry option B ingka bini answer pupur ko plus pupur Ajengkai tamkai tini nisungo tamkoi sampang nakana tini nisungo tongo tolani bobo wasani punumani mana example oro wasa heko prefix ni sunimari punumari bobo nisuka Oke, option A tongo mo option B tongo ro option C tongo go dewo sakani kaje punya Oke, oboni answer bobongna no comment box comment kaisadi bayaro kehambai tebo nangkumo katal video mana babai nero subscribe share kai mano